Изинер Харлах Кергжлер Манде Мин Пушухте Шардер Васахчем Хантигерге, Нуга Хантигерне Мин Санапшем Кизна Шуртезде Унтюстег Шили. Писко Шуртезде Пузапстам Шуртезде Кизна Гулан Шуртезде Анна Саган Минджер Сулсах Степс Альчурбин Джепсти, но Нуга Керксен Стандарт Шоул Тупсах Джепс. Улпер Трпинджев Ул Керксен Сия. Бұл кізінің ұлыңы кізінің шұртызында. Сынынды тізің хантигерінің бұра жұзақтары күйіне келші болғаны кізіге. Че көбізі кізаны сезінмен, жалыр сезінерге қырмен жа. Көздемге алзы мұнды, ұлың енемлерді шоқтегі мұнды, мен тақтандырым, че шоқтандырым аны. Көздемге алзы баста болып, ең ұлыңы, ең білтістік бұра кізіге қараға көріндер башқы немелерін кізі ұлыңай. Пасюрши чурсунда. Нуга кызы пасюрши. А ушак шурбинже. Ну кем та насахча, кем де саган менже я. Анын ул бир неме? Анын жандри булуу керек. Ушак шурген ул бир сылтык я, пасюрген эки сылтык. Анын нуга прайм маңдырып барша жерге. Биз кетип жүрүп саңдырып барша. Прайм менен жандри бир. Нуга прайм менен үзүмдөр күн үйсөлөр шугар. Шамды үспенжілер. Ну, шақтыры үспенжілер. Бұрында да түстері күні қандегізе тартылшы. Анан отыр қайда шатпысылар, түстері қайдыңда бұзы күні үсінде баршы. Нуға, бірай немелер мұнандыры бар. Анан кізінің сағызы, кізі сағызы бүйін күтісті. Мен алырым ол немелерді бұде салы кертін сқонстары, нуға кертін сқонстары. Кізінің жұртыз анын күні балғылысты кізлер, но да неме кертіншелер пасыршылар көрінге алзы. Кізі пасыршы неме, немелер ол кізі пазырғыны құты ябынады. Қайдыңда кізі аны ече е, түстір тақынша кемді, түстірдің қоғыстыры бұрай немелерді ече е, немелер түстіртіңіға, немеден ол, қадяны білігі, қади унерға, ол сұрғыларыңызы бұрай, ол білісіңізі, білісінің балғысын, ол кізі сағызыны е. Кіріңдер аның кізі қайды бұзынан жұртызын бөтіше. Білісті кізі, біліске тартылшытқан кізі ол қажында немен оның түбіне, езі түбіне кірбылығы сақынша, білбылығы немедір сынынды. Ең ол сұрғылар ұнандырылар тіліпші. Бірай неменің сылта бар, сылта жоқ немен жоқ ол хандигерді. Хандигер ол түстігілігі неме. Хандигер, біз хандигер қойынынды шұртып шөпсі, хандигер шозақтары қостыры шұртып шөпсі, хандигер шозақтары қостыры сақын шөпсі. Е, бірай неме күйіні балғылысты хандигерді. Ну, кем-то оно худой, я дабше, идя до знарья. Амды, вот хандигерның білізі қайды пүнгі ситуация, пүнгі шүртісті. Амға жетір алзы прай шер үстіндегі шонырны алзы, прай культуралырны, прай цивилизацияларны алзы, хандигердің әрі толдырып біліз шонырды шоқ болғын. Амда ол біліз, ол толдырып біліз күйізіне білдіртінеміз. Ше хайзы кізілерге, білікжі кізілерге, біліске тартылшытқан кізілерге хантигерді амды астықшен неме шоғылыны көздімге алзы, вот мен хантигердам астық пенжім. Маға анды түстігілік ұңдайлары прай білістік, маға прай ол шарх, анды менің астықшен неме шоғыл, мен хантигердам астық пенжім. Басқалар астықше, білбенжілер, я, ну, істеспенір, информация шоғыл, я, ол шоғыны шоғылықты банар, я, аналар білбенжілер. Ол бір ұнды я екіншізі мен қаттықтанырым амға жетірі жүрісінде шынныр қантегірінің шоғызықтарын жақсы білбен жілер сын ұндайынан шоқтып шын сын ұндайынан қос ұндайынан шоқтып шыққанын иледі анда болғаны кізінің бұзының қосымызы бар я сын ұндайынан пішкені бір екілі олар көп неместер амда олар көп неместер мен ситуацияны салы алғым не жоқтап берем. Бүнгі түсті біздің бұлғыны қағазына да бір академия науқы, науқы найғашқан кізілер бар. Олар хантигеріні көршелер, олар шылтыстарыны жүрізін істес бұрай, законларды сығаршылар, шозықтарды сығаршылар, ше қары басқы жыл неме, мен таңнам сынап шоқты заңына, мен тасағандығым бұрай физиктер хантигеріні толдыруңға шылар. Бүнгі күнді көрзім физиктерінің күй бізде, күйбізі пазуқ шоқтып шым хантигерінің ұрты ұңар болбен жылар. Қары басқы жылынеме, no fact. Мен қажын бұл хантигер лекцияларын оңдайлық кізінің толдыры сақыстың міндік, іптік бүткін сақыс қостары барай хантигеріні біл болғанда,
Алжастың хаттыл шықыны құды имамынды туыз ілжа шоғыл. Академиктер, Российский Академия Наук адыл шығын, шерді туыз шығын физиктер, ханди кірдігін адыгын нымықтыр салшылдыр. Ол нымықтыр да істіп, ну, қарабыз қыжал президенттің шоқта заңдығын білдір, я. Ам презы сағыныр, ануға мен ұрты пілчем, сипдей тұм ұрты пілч, апас қызлар, ол академик, физик, сабы пілчем, бұд қайдан әпіл болығы. Я ол жақынық сұру. Муға мен жоқ тұпшым. Академик ана жоқ тұпсы қызлер, академик екертін әзір, конечно, я. А сіпдегі декертін бәсір, но сіпдер жыл физик неміз жа. Ол жа стезгілер етпен жа. Я, иди сағыныр зыр, я. Мыслер алжа сағыныр зыр. Муға стезгілерге керек сақыз қостыры. Авторитет қостыры неміз алы. Пиар қостыры неміз. Ну, көрімге алзы Хокинг. Адыгастарымын, бірангызлер пілшезер неке, я, Британияда, анар кино сұрғыныр, ну, қыны кізі, Ше Хокинг хантигерінің әрі көп неме алжас шоқтыңғын. Ньютон алжас немелдер шоқтыңғын. Ну көрім келді Ньютон алжас немезі немезі. Ньютон по хантигерінің әрі шоқтан дейе ол түпше хантигер ол статичный неме я аңзы ұқты. Ше ол бірлі немен алжастымызған. Праймелер өдірдюдер тарсетіп шоқтымызған. Ну, ұстып шоқтызы притяжение. Шылтыстар өдірдюдер тартыс тартыштын көзіне прайт келісілерін алсылар же. Ол сақыстың тұғыры Ломоносов, әмкөріңдер шақсы да Ломоносов, Михаил Ломоносов, сілерін атан шезер, әйлер әнді химик болған ағам Мешікпа Сеппес июльді, ну, пес июль бір мұл шеттөш, мен ам, ол, оқтықта көрізім, оқты жоқты бірім, қайық, атуында. 1748 жылды июль айды. Я пасе, Ломоносов Эйлерге мишек латин тілінің пасе, но интернет апараның орыс тіліне тілбес тілгін варианты. И Ломоносов Ньютоном тоғыр шоқтып ше. Немен олар өдірдюдер тартпен жілер, асығары өтселер. То есть, все работает на отталкивании. И ланды шоқтып ше. Логикасын прайкюсчі нуға тартпен жілер, а өтселер ия. Сығара әтселер. Ламамыз, Ньютон мұнды праймы гравитация көзінің жоқтып шығанды праймы дүрдюдер. Жағын тартыселді тұпу мұнды алжастан бұрын. Ол Ньютон алжастан бұрын. Аны түзетпіскін Ломоносов. Ол аны түзетпіскін. Аның көріңер қайды қынығы неме. Амға шетірі пүйінгі физиктер, я, олар көп немелер дамда шоқтап ашылар. Ез земное притяжение. Амда Вустерда аны шоқтап ашылар. Лекцияларда ихи физиканың учебниктерін ұпаршы амда. Но пілістің ол алжас сағыз, я, қайды ол алжасты піл болған зы басқы неме, я, істезі керек, бұстың сағызын мұнды. Тілді керек, шітеді керек, я, и анализ еді керек. Мен еде анализ еді, күріп, я, піл болған Ньютон алжастың че, и көп жүз академиктер алжастың челер. Амды, вот, хантигер, қайды ол тілші күні татыр шонға, вот, піске. Ну, пірзардың сағызы, ну, қайды тұзы, я, ол шылтыстырына қайды шүршкін, ну, қайды тілшкін көрігі. Апшедер бұғай дазарының. Қажын кізі праймен ұрты пілшітсі, ол кізіні де ұрты палер. Нуға, кізінің сағызы ұрты тоқынчы, қажын кізінің сағызын чітіт бұлырғы шәрер, пілісі қостыры, хантигер келі. Хантигердің пасқы оңдай насылыр сағыстарыны чітіт бұл басыр. Амақ шоқты көрім, нуға чітіт бұл басыр. Но көрім келзі, алжа сағыстыр, алай екінжілістік сағыстыр, шоң арызында көп. Но көрім келзі, біз вот талы шоқты сығып философиядан дейінмелер көп, я. Хыныстың ары неме дұрыл хыныс. Қында жа категория пар-пар. Хыныс ол мұндығы неме, алай мұндығы неме немес. Мұнды хыныстың ұрты тұлдырызның шоқты болжа, андық категория шоғыл. Көрім ялзы хыныстың ары басқын, ну, Владимир Соловьев, андық ұс, философ, я, елбі қалын жек кенді басылына, аны хостыр, бұзның, ну, ұтысты диссертация неке, қадығы докторский ат болған бұл, я, кенді басылған хыныстың ары. Хынстар аймақ басқа кізілер кебелістер басселі ранзы-мынзы. Хын шұқтысты бар. Шоғыл неміз, я. Ше ол мүндік болғыны кізі, біз ол объекті шоқтан шыпс, бар немені шоқтан шыпс, хыныс-хыныс, я, немедер ол хыныс, я. Ше тұлдырызның аны, вот бұ кізі хыныстың ары ұрты шоқтып ше, тігізі сабы шоқтып ше, идеслер шетіт бұл басар білісті, нуға ашары бос, от көрім келзі мен шым, ну, хыныс ол андық неме, я, хажан ерінір епшілер аразында балы табығы етчетсі, от хыныс керек.
көрінген болсы қынысты дейтеме, қыныс жоқ балы деп шай жоқ олым. Президент, сен сіпті алан жүндім жоқтың ма? Балымды қыныста жоқ табығы жәрер. Е? Икізілер талы сығырлар. Анан имынды ұртты жоқты болыға неме дұрыл қыныс жарабыз, ұртты бірдезі жоқты болыз, и қадетті жан ұрсып жоқты зындакан аргументтері болған ұғызның бұзынды қалы бар. Икізі басқа ғызына кертіндір, бұл біз. Шехантигердің әрі жоқ барсықсы, мұнда ситуация санайды басқа. И хантигердің әрі жоқтызы, немен әкізі икінжіліс жоқ білше, толдырызының, 100% толдырызының. Көздімген алзы қайдейм. Шер тоғылақ, ол толдыры біліс. Пенгі тұсты икінжілі жан сылтығылар шоғыл. Нағалында шәрер болған қажаны ракетілер шоқ болғанды, я, фотоаппараттар шоқ болғанды, кинокамералар шоқ болғанды, я, ну, веб-камералар шоқ болғанды. Анда ты икінжілес көп болған Аристотель көрімге алзы икінжілеп шоқтан чир арсы толлағы. Аны версия зауырты болған, ол версия болған сақс, ұлды я. Шепенгі тұста ракетілер бар кізі ұшық сон, и, сұр болған, я, прайзы сұршам. Кен қычы, көршелерім, веб-камералардың интернесі кірпістері көршелер, я, шер толлағы. Талысын неме жоғы. Ол икінжілес жоқ, біліс. Я, хантигірді икінжілес жоқ, біліп алған кізі, хайди тоқшы хантигір, я, аның тоқшының сағызы, иди құрты тоғыныр. Нуға, қыныстың әрі жоқты сықсар кізінің ұрты сақшығаны тың білдірді біз. Хантигірдің әрі жоқты шысы, ұрты сақшығын кізі күрінші бірде сақпыде. Аның армен түшем, Российская академия науқтың бұл академиктер алжақстың жылар. Қайда мен аны пілшем? Ауыл екіншілес жоқ білсіз қостыр пілшем мен аны. Мен үгірін ұғым сағынырға, қантегір ұңдай қостыры, қантегірдің объекттерін, шылтыстырын үгірін өп көріп, олардың шөшкенерін көріп, анализ етіп, мен піл болғым сын ұңдайынан қайды бар ше. Ануғат академиктер піл болбандыр, нұғалар піл болбандыр, мен сынып шоқтызы қайқып шым, нұп піл болбандыр, я. Оларға нұғаты, мен пішім нұғалар піл болбандыр, оларға қос ұмылыр, қос тылғын қос ұмылыр, я. Олар қос болбандыр алжа сақстарынан, нұға піл болбен жерлер. Аны келін, анды аймақ басқа мен сақсық жерлер, олар темная материя сағынмақ жерлер, черный дыраны сағынмақ жерлер, олар, я. Аның вселен разбегается сағынмақ жерлер, ол прай қос ұмылыр, олсын немелер немес. Анаңар хантигірді пілірге керек ең бұрныды. Нуға хантигір пілізі қостары кізі орты сағынырғы өгірінші. Сағынжа ол кізінің ең бастағы ең арлығы немізі. Сақстың артық неміз жоғыл бұшырсінді. Хайдегіз орты сақынша аны пілбаларға жарайыр. Хантигір шозақтарлы қостар, хатей шоқтап шым. Анаңар хантигірді ең бұрыны да көріне керек. Неме дұрыл? Хайде, нұғалы деп білдірілше, немезінің палғылыстыр, нұға шер туғылақ, я. Нұға шылтыстыр күйшелдір, нұға ядерна синтез паршейм, таблица Менделеева, хайде ол палғылысты, ядро, правил икінжілес шоқ біліс. Анда арқы перхілік немелер шоқ ол. Чержан бірлі ұңдайынан тұғынша, хандегір, я. Аны ұңдай бірлі ол. Арқы перхілі кізі сағызы емес, кізі сағыз арқы перхілі. Нұға арқы перхілі кізі білбен жан арты ол екінжіліп ше. А хандегірдің екінжілі жан немесі шоғыл, я. И хандегірге кізі сағызын шітіп біларға шарир, я. Кізі пузының ұңдайын біл біларға шарир. Аныңар, ну, мен шоғымды тосим, я. Менің бір мәнді шүптік болар. Сынып бұстарының қиғаңына білі кетсер, сілеранын шүтіп болыздар хантигіргелі. Аның басқы шол шол. Хантигірінің орты білзер, сілер білерзер, орты сақшықының, сілер бұстарының сезіндер. Я, мен сынып та орты сақ бөлшім. Нұға, амен піл болғым хантигірді. Хантигіріні піл болмазыр. Антеті, екінжілес шоқ, шоқ сығарға керек. Сілер сақ бұл бенжіздер. Логика жоғал, я. Ну вот, педимен тұсшын, бұзым нашоғына.